apa yang harus kita lakukan agar dakwah kita ini tetap tepat sasaran? يعني نسألكم ماذا علينا حتى تكون الدعوة وصلت على المراد المرضي عند الله سبحانه وتعالى. يجب أن نأخذ جانبا حسنا في العلم حتى نتفقه في الدين. Pertama, kita orang yang ingin berdakwah, dia harus memiliki pondasi yang cukup di dalam keilmuan, mengerti agama itu sendiri. والفقه في الدين يشمل الأحكام ويشمل الاعتقاد ويشمل السير والسلوك. Ilmu pemahaman agama ini itu di dalamnya berkaitan tentang hukum-hukum agama, hukum-hukum fikih, kemudian juga tentang keyakinan, akidah, dan juga berkaitan tentang suluk dan akhlak. وبعد هذا الفقه في الدين نحرص على حسن التطبيق والتنفيذ والعمل فيصير عندنا ذوق ووجدان فيقوم فينا التزكية. Setelah mengerti akan keilmuan, akan agama tersebut, maka hendaknya seseorang mengamalkan dan mempraktekkan daripada amalan-amalan, tuntunan ilmu, tuntunan akhlak dan adab tersebut dia jalankan sehingga dia menjadi teladan yang bisa dilihat di masyarakat. بهذه التزكية نستطيع أن نتخلى عن أهوائنا. Dengan pensucian batin dari sikap-sikap dan perangai yang tercela, maka kita akan membersihkan diri kita daripada sifat-sifat yang buruk. وأن ننتزع الصفات الذميمة من بواطننا. Dengan mencabut sifat yang buruk dari hati kita dan menghiasi dengan yang baik. فيكون تصرفنا وانطلاقنا تحت إشارة الشرع والعقل. Sehingga gerakan kita dan kegiatan yang kita lakukan itu semuanya sesuai dengan petunjuk syariat dan juga petunjuk akal. وبهذا المسلك نقوم بالتعامل مع الناس والدعوة إلى الله تبارك وتعالى. Dengan cara dan metode semacam inilah kita berjalan, berdakwah, mengajak manusia kepada Allah. وهذا المذكور في آيات في القرآن. Dan ini semua disebutkan di dalam ayat di dalam Al-Quran. منها قوله تعالى إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. Di antara firman Allah Ta'ala ketika Allah Ta'ala mengutus Nabi Muhammad SAW dari diri mereka sendiri untuk membacakan kepada umat ayat-ayat Allah Ta'ala dan memberikan tazkiyah, mengajarkan akhlak dan suluk, dan juga mengajarkan kepada mereka Alkitab dan Sunnah, hikmah. فقوله يتلو عليهم آياته نموذج للدعوة إلى الله تعالى وكيفيتها. Firman Allah Ta'ala membacakan ayat-ayat Allah ini merupakan salah satu contoh dan teladan metode dakwah Rasul sallallahu alaihi wasallam ke jalan Allah. وقوله يزكيهم إشارة إلى هذه التنقية للضمير عن الصفات السيئة. Adapun apa yang disebutkan tentang tazkiyah itu merupakan untuk pengamalan ilmu dan juga dengan berakhlak santun dan juga dengan membersihkan hati dari sifat tercela dan menghiasinya dengan yang baik. فيحصل التخلص من الكبر على الآخرين. Didapatkan dari berkat tazkiyah itu dia selamat dari sifat kesombongan terhadap orang lain. من الحسد للآخرين. Ataupun dengki kepada orang lain. من سوء الظن بالآخرين. Atau prasangka buruk kepada orang lain. من غلبة الهوى. Ataupun sampai dikuasai oleh hawa nafsu. من غلبة الشهوة. Selamat daripada penguasaan syahwat. من مقابلة السيئة بالسيئة حتى نقابل السيئة بالحسنة. Selamat dari sifat membalas keburukan dengan keburukan sehingga dia justru membalas keburukan dengan kebaikan. وأشار إلى العلم بقوله ويعلمهم الكتاب والحكمة. Dan isyarat dalam ayat itu juga akan ilmu, yakni Nabi Muhammad datang untuk mengajarkan Alkitab dan hikmah. فهي ثلاثة أشياء وهي في ترتيب الآية النهاية ذكرها لأنها الثمرة المقصودة وذكر ما تنتج عنه بعد ذلك وهو التزكية وذكر ما تنتج عنه بعد ذلك وهو العلم فذكر الدعوة والتزكية والعلم. Maka di dalam satu ayat ini disebutkan tiga hal daripada dakwah,
kemudian juga yang mana ini adalah puncak dan tujuannya. Kemudian daripada dakwah tersebut yang juga membuahkan tazkiyah, kebersihan hati, sifat dan perangai yang makin bagus, yang makin baik perangai dan akhlaknya, dan juga keilmuan. ابتدأ بذكر الدعوة لأنها الغاية التي يصل إليها المؤمن المتحقق بالإيمان. Didahulukan sebutan dakwah terlebih dahulu, sebab itu adalah puncak di mana setiap mukmin yang telah mencapai keimanan yang tinggi, puncaknya mereka akan berdakwah dan mengajak. ولما كانت هذه الدعوة لا يصح أن تكون قائمة على وجهها صحيحة إلا إن نتجت عن الوصفين الأولين فذكر بجانبها التزكية. Dan bahwasanya dakwah ini ketika dia betul-betul dijalankan itu akan membuahkan dua hal yang sangat penting, maka disebutkan di sisi yang penting tersebut adalah sisi tazkiyah. فقدم التزكية على العلم لأنها مقصود العلم وثمرته. Dan didahulukan tazkiyah sebelum ilmu, sebab tujuan ilmu adalah untuk membuat orang makin baik, makin berakhlak, makin santun, makin mulia. ولكن كلا من الدعوة والتزكية لا يصح أن تقوم إلا على نور العلم الصحيح. Namun bahwasanya pondasi dakwah dan pondasi tazkiyah itu tidak bisa menjadi terlaksana dengan baik kecuali atas dasar keilmuan yang betul. Masya Allah, Masya Allah. Baina ad-da'wah wal akhlaq, ad-da'wah wal suluk. نعم العلم والسلوك والدعوة إلى الله تعالى. الله أكبر، ما شاء الله. يشير إلى هذا آية في الكتاب قوله تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بعدها مباشرة: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن. فهذا الربط بين الدعوة إلى الله تعالى وبين السلوك والتزكية والعلم. قال وعمل صالحا، يعني هو مزكى ينفذ ويطبق ما علم. وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين، أعلن عبوديته لله تبارك وتعالى وتحرره من أن يكون في تبع الكائنات، ولكن متعامل مع الكائنات بمنهج رب الكائنات. Dan juga diisyaratkan di dalam ayat yang lain hubungan antara dakwah dan juga dengan suluk dan juga dengan keilmuan tersebut adalah salah satu ayat firman Allah Subhanahu wa taala, siapa gerangan yang lebih baik ucapannya dibandingkan orang yang mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa taala dan dia beramal saleh. Dia mengajak manusia berdakwah ke jalan Allah dan dia beramal saleh, berbuat baik. Ini syarat kepada suluk. Wa qala innani minal muslimin, dan menyatakan aku adalah bagian daripada umat Islam. Mengisyaratkan bahwasanya keberadaan dia di tengah-tengah masyarakat, dia dalam bermasyarakat sebagai seorang muslim yang menjalankan konsep Islam dari Allah Subhanahu wa taala. Dan juga dilanjutkan ayat setelahnya itu, sesungguhnya tidaklah sama kebaikan dengan keburukan. Ketika kita menyikapi sesuatu walaupun itu buruk, sikapilah dengan kebaikan, balaslah dengan kebaikan sebagaimana diajarkan oleh Allah. Ini isyarat kepada akhlak dan perangai suluk.